For mania and Parkinson disease. Drugs used for mania الجنون and bipolar disease. ال bipolar disease هو شنو؟ ساعة يصير عنده يعني قطبي، ساعة يصير عنده mania، ساعة يصير عنده depression. إذن ال bipolar disease ينتقل بين ال mania وال depression. ال drugs used for mania and bipolar disease هو ال lithium salt. Used prophylactically of treating manic depressive patients and in a treatment of manic episode. يعني هم ال manic depressive أو ال manic episode. ال lithium salt يعالج ال bipolar disease اللي هو ال mania and depression. شو يسوي لنا؟ راح يسوي mood stabilizer. It's a mood stabilizer. It's effective in a treatment of 75% of acute mania and hypomania. Although many cellular processes are altered by the treatment of lithium salt, the mechanism of action is unknown. It's toxic given orally, excreted by the kidney, and have low therapeutic index, لكن يستخدموه بال bipolar disease اللي هو ال lithium salt treatment for manic depressive and manic episode. It's a mood stabilizer. يعدل ال mood of patient و affect many cellular process. It's very toxic and low therapeutic index, لكن effective treatment of bipolar disease. Adverse effect: headache, dry mouth, polydipsia and polyuria. يشرب مي هواية، polydipsia، polyuria يتبول هواية، polyphagia ياكل هواية، GIT distress, so give with the food، ننطيه مع الأكل لأن يسوي لنا GIT distress، tremor، dizziness، fatigue، confusion، convulsion، ataxia، slurred speech، change بال thyroid function. لذلك ال patient اللي ياخذ ال lithium salt يسوي thyroid function monitoring. It takes 2 to 3 weeks to develop its action. So we give combination of drugs إلى أن يبدي ال effect مالت ال lithium salt. Take 2 to 3 weeks إلى أن يبدي الأكشن مالته. فالشخص أبو ال mania and depression راح ننطيه other drugs، ما ننطيه antipsychotic drugs وإن شاء الله نشرح لكم عنها، أو ننطيه دايازيبام. أو ال anti epileptic drug ال valproic acid and carbamazepine حسب ال condition of the patient. إذن ال lithium salt effective in bipolar disease, mechanism unknown, it's have many toxic effect, low therapeutic index, لكن يفيد تقريبا 75% of acute mania and hypomania. وال effect مالته يتأخر على ما يبدي، فننطي other drugs with it. عندنا drugs used in Alzheimer disease. Alzheimer dementia is a syndrome due to disease of brain. الخرف يسموه dementia. Alzheimer dementia is a syndrome due to disease of brain. It's progressive and chronic in nature. There is disturbance of multiple higher cortical function. Disease يصير عندنا dementia، disease بال brain، يعني ما يتعالج، يتعالج بعض ال symptom مالته لكن يبقى progressive و chronic، يعني كل ما يتقدم كل ما أكثر يزيد ال effect. There is disturbance of multiple higher cortical function مثل ال memory، thinking، ال orientation، ال comprehension، ال calculation، ال learning capacity، language، judgment، without cloud of consciousness. يعني إلى والوعي مالته موجود لكن اكو خلل بالميموري، بالثينكينج، بالاورينتيشن، بالكالكوليشن، باللانجويج، بالجادجمنت، without clouding of consciousness. Evidence indicate that the cholinergic transmission is diminished. عندهم خلل بال cholinergic transmission، يعني بال acetylcholine اللي هو excitatory neurotransmitter. زين، اكو خلل بال cholinergic transmission. احنا قلنا بال brain لازم ال cholinergic system وال dopaminergic system يكونون في حالة توازن، اي خلل بيناتهم راح يصير عندنا disease. هنا بال dementia اكو خلل بال cholinergic transmission، فلذلك راح ننطي drugs اللي هو يزيد ال cholinergic transmission، واللي اخذناها ال donepezil وال rivastigmine. زين، اي drugs يزيد ال cholinergic راح نبدي ننطيه. ال donepezil it's a classed as reversible agent as binding to the choline esterase enzyme lasts only 1 minute. Last only يعني 1 minute أو شوي أكثر. ال donepezil. ال rivastigmine acts 4 hours، لذلك ال rivastigmine هو أفضل، وأكو عندنا ال galantamine تكون أفضل. It's act for hours, long duration of action. It's considered as choline esterase inhibitor and irreversible. إذا ليش الأكشن مالتها يطول؟ لأن irreversible choline esterase inhibitor. إذا ال donepezil قلنا short duration of action، بينما ال rivastigmine it's long duration of action because it's irreversible choline esterase inhibitor. زين، فبما انه اكو خلل بال cholinergic system معناته ننطي drug يزيد ال cholinergic system اللي هو donepezil، rivastigmine، galantamine. ال adverse effect شنية؟ بما انه زيدت ال cholinergic system معناته كل ال cholinergic effect اللي راح نعرفها احنا واخذناها راح تصير ال nausea، زيادة ال GIT peristalsis، diarrhea، bradycardia، ال SA or AV block، tremors و muscle cramp. زين، muscle يصير عندنا contraction وبعدين يصير بيها مثل ال cramp وبالنهاية fasciculation. إذن ال adverse effect، بما انه زيدنا ال cholinergic، كل ال cholinergic effect راح يصير عندنا nausea، diarrhea، bradycardia، tremor و muscle cramp. اذا هاي ال treatment dementia، اكو خلل بال cholinergic system، راح ننطي drugs يزيد ال cholinergic. انطينا ال anticholinesterase او cholinesterase inhibitor، اللي هي تچلب بال cholinesterase enzyme على مود لا تسوي destruction of acetylcholine، زين، وتزيد ال action of acetylcholine. هاي عندنا ال dementia. اذا اخذنا ال mania، ال bipolar disease، mania and depression، واخذنا ال dementia. هسه drugs for attention deficit hyperactive disease. زين، drugs for attention deficit hyperactive disease أو hyperactive disorders. هاي تصير عند الأطفال. أكو بعض الأطفال يكونون حركين كلش من دون هدف، من دون نتيجة، زين، بس يكسر، يتعارك، يعني active active لكن من دون ادراك. زين، فننطي drugs يزيد ال alertness، يزيد ال cognition مالته. زين، فاللي هو منو؟ الامفيتامين. اخذنا ال amphetamine and amphetamine derivatives، ال dexamphetamine، atomoxetine، وال methylphenidate. زين، amphetamine derivatives، واخذت الامفيتامين، قلنا يزيد ال release of noradrenaline neurotransmitters. زين، فالطفل يكون hyperactive، زين، و attention deficit، يعني من دون انتباه، لكن راح يزيد هو، ننطي الانفيتامين او ال amphetamine derivatives، زين، فراح يحسن ال alertness and cognition of the patient، اللي هو the children is inattention، impulsivity، motor overactivity before of age 7 years. ال dexamphetamine، ال methylphenidate، atomoxetine. هسه كلش دا ينطون ال atomoxetine، لذلك حطيته واحد عنهم، يسموه Strattera الاسم التجاري. زين، Strattera they used in hyperactive children، أيضا in narcolepsy، يعني يصير عندهم مثل الخدار وفترة يعني sleep، يصير عندهم فترات من ال sleep. فأيضا ال appetite control at high dose، وقلنا الأمفيتامين شو يسوي؟ anorectic، يقلل الشهية. ليش؟ لأن الشخص من يكون عنده دائما sympathetic stimulation تشوفون ما يشتهي ياكل. من انت في حالة stress condition، emergency condition، تشتهي تاكل؟ لا، ما تشتهي. بينما في حالة ال parasympathetic وانت مرتاح، شوف يعجبك تاكل، يسيل اللعاب، ال acid مال stomach يزيد، ال secretion، ال peristalsis يزيد، secretion of GIT. زين، اذا يستخدمون ال atomoxetine اللي يسموه Strattera الاسم التجاري، alone or with psychostimulant used in attention deficit hyperactive disorder. Attention deficit hyperactive disorder اللي هي تحدث in children. زين. فيصير عندنا ال activity، ال alertness مالته تتحسن، يقوم يركز، تبقى ال activity مالته مستمرة، لكن بانتاج، بهدف، يركز، ينتج، زين، ويعتبر هو ك anorectic او decrease the appetite of the patient. ال others عندنا ال Parkinson disease، drugs for Parkinsonism، الشلل الارتعاشي. زين، Parkinson disease caused by degeneration of the substantia nigra in the midbrain and consequent loss of dopamine containing neurons. إذن خلل بالدوبامين neurons in the nigrostriatal pathway. زين، degeneration تصير بال substantia nigra، راح يقل عندنا الدوبامين. There is no known cure, but the treatment can improve the quality of life in this progressive disease. أيضا هو ال Parkinson chronic disease، progressive disease، يعني كل ما يستمر ال patient كل ما الحالة تسوء عند ال patient. زين، كل ما الحالة أسوأ عند ال patient. ف a progressive disease caused by degeneration of substantia nigra in the midbrain and consequent loss of dopamine-containing neuron in the nigrostriatal pathway. There is no known cure, but the treatment can improve the quality of life in this progressive disease. The balance system important in extrapyramidal control of motor activity at the level of corpus striatum and substantia nigra. ال balance system بال extrapyramidal control، لذلك هو ما عنده التوازن هذا بين ال dopaminergic and cholinergic، لذلك راح تصير عندنا abnormal motor activity. تشوفون ايده ترجف، ال movement مالته راح تتخربط، الجسم مالته مرات يتحرك، ال head يصير بيه tremor، ال gait مالته abnormal، يسموه shuffling gait، يعني يشحشط بالقدم مالته، ما يقدر يمشي. ال cogwheel، على غفلة الرجل توقف، يعني ما تتحرك. لذلك مثلا من دا يسوق بالسيارة تشوف رجله توقف، ما يقدر يدوس brake. زين، ف the balance system important in extrapyramidal control of motor activity at the level of corpus striatum and substantia nigra. In one, the neurotransmitter is acetylcholine and in the other is dopamine. So the sign of disease due to dopamine depletion، مو قلنا يصير عندنا degeneration بال substantia nigra، معناته راح يصير عندنا خلل بالدوبامين، بال dementia بال acetylcholine، هنا بالدوبامين. So the sign of disease due to dopamine depletion، فيصير عنده tremor، muscle rigidity، bradykinesia، الحركة مالته abnormal تصير، abnormal posture and shuffling gait. إذن اكو خلل بال extrapyramidal motor activity، ماكو توازن بين ال acetylcholine and dopamine، قلة بالدوبامين نتيجة ال degeneration of substantia nigra، لذلك راح يصير عنده هال tremor وال muscle rigidity، bradykinesia، abnormal posture and shuffling gait. ال treatment ننطي dopaminergic drug. إذن ال treatment راح ننطي dopaminergic drug. زين، يعني نزيد الدوبامين، بما انه اكو خلل بالدوبامين ابدي راح نزيد الدوبامين. dopaminergic drug، ننطي الليفودوبا، لكن الليفودوبا اللي هو natural precursor of dopamine ننطي وياه carbidopa اللي هو dopa decarboxylase inhibitor، يعني ياخذ الدوبا ويمنع ال decarboxylation مالته الى ان يوصل ال brain، يلا يسوي الدوبا ويدخله الى ال brain على شكل دوبامين. اذا ننطي، بما انه اكو خلل بال dopaminergic، راح ننطي dopaminergic drug اللي هو ال levodopa is a natural precursor of dopamine، وهذا ما ننطي وحده الا وياه carbidopa اللي هو dopa decarboxylase inhibitor، يعني يمنع. من قلنا بالصنع مالت الدوبامين او النور ادرينالين، تذكرون الدوبا يتحول الى الدوبامين by dopa decarboxylase enzyme. زين، فنعطي dopa decarboxylase inhibitor. زين، ننطي dopa decarboxylase inhibitor يوصل الليفودوبا الى ال brain وبعدين يدخل ويسوي الدوبامين. Levodopa is readily absorbed from small intestine by active transport. ال half life 1.5 hour. It can pass blood-brain barrier by active transport within the brain. It decarboxylated. شفتوا؟ بداخل الليفودوبا، بداخل ال brain احنا نريده يصير بيه decarboxylation by dopa decarboxylase to the neurotransmitter اللي هو الدوبامين. A major disadvantage is that levodopa extensively decarboxylated in the periphery. فاحنا شو نسوي؟ بما انه هو الليفودوبا يصير decarboxylation بال GIT، فاحنا شو نسوي؟ ننطي drug اللي هو carbidopa اللي هو يمنع ال decarboxylation الى ان يوصل لل brain، يلا يصير بيه decarboxylation ويزيد الدوبامين. A major disadvantage is that levodopa is extensively decarboxylated in periphery, so only 1 إلى 5% of oral dose reach the brain. By the development of dopa decarboxylase inhibitor, which don't enter the CNS, they prevent extracerebral metabolism of levodopa. إذن ليفودوبا ننطيه بال GIT يصير dopa decarboxylase، لكن احنا ما نريد، ننطي وياه carbidopa اللي هو يمنع ال dopa decarboxylase الى ان يوصل ال brain ويصير عندنا داخل ال brain اللي هو الدوبامين. ال adverse effect postural hypotension, nausea, depression, cardiac arrhythmia, hallucination, dreams, agitation, confusion، ويصير عندنا dyskinesia, involuntary limb jerking, head, lip, tongue movement. زين، ال adverse effect. ال other drugs هو الدوبامين agonist، act on dopamine receptor. قلنا اهم شيء نزيد الدوبامين اللي هو اسمه بروموكريبتين، اسم التجاري Parlodel. It's a derivative of ergot. It's a D2 receptor agonist and alpha partial agonist. It's commonly used with levodopa, stimulate dopamine and inhibit prolactin. هذا إلى بروموكريبتين ياخذوه مرات في decrease ال prolactin ال milk. زين. Decrease ال milk secretion، inhibit prolactin هو البروموكريبتين، ف it's a dopamine agonist. ال side effect: nausea، vomiting، postural hypotension لأن vasospasm and dizziness. The other dopamine agonist، lysergide، half life 2 hours، وال pergolide اللي 6 hour، وال cabergoline اللي 18 hour، 80 hour. هذا ينأخذ كل اسبوع حبايه. زين، اذا نزيد ال dopaminergic، ننطي الليفودوبا وننطي ال dopamine agonist ال bromocriptine، وايضا other dopamine agonist اللي هي lysergide، pergolide and cabergoline. بنفس الوقت هذني يسوون inhibit ال prolactin، لذلك النساء اللي عندهم increase ال milk secretion تبدي تنطيها هذني ال drugs. زين، ال bromocriptine، ال lysergide، pergolide، cabergoline، هذا ينطي كل اسبوع حبايه 4 اسابيع على مود يتوقف ال milk secretion. زين، ال other drugs اللي هو selective inhibitor of metabolism of dopamine، اللي هو MAO inhibitor. تذكرون ال dopamine بال synthesis of noradrenaline، ال dopamine destruction او ال noradrenaline by MAO enzyme، monoamine oxidase enzyme، فننطي MAO inhibitor على مود نمنع ال destruction of the dopamine. MAO is an enzyme present intraneuron to modulate intraneural content of neurotransmitter catecholamine are present. إذا موجود بال intraneuron، زين، على مود يسوي لنا destruction of neurotransmitter ال catecholamine او الدوبامين، لكن ننطي MAO inhibitor اللي هو selegiline is a selective irreversible inhibitor for MAO-B which metabolized dopamine in the CNS. يعني هذا selective على ال MAO-B، اكو MAO A و MAO B، هذا ال MAO B selective بال brain، زين، which metabolize dopamine in the CNS اللي هو selegiline. It protect dopamine from intraneural degradation. زين، هذا السيلجلين، اذا هو MAO inhibitor. وال other drugs عندنا dopamine release، يزيد ال dopamine release اللي هو amantadine. هذا استخدموه for flu illness بال old age، شافوا انه حسن الباركنسون عندهم، فاكتشفوا انه كدواء يفيد بال parkinsonism لان يسوي dopamine release. The drug is used in a treatment of influenza، but they found that it has useful effect on Parkinsonism by increase the synthesis and release of dopamine and by diminish the neural reuptake. It has also يعني يبقى بال synaptic cleft anti-muscarinic effect، much less effective than levodopa. It has anti-muscarinic effect but much less effective. It is much less effective than levodopa، يعني أحسنهم هو الليفودوبا. إذا ال amantadine زيد ال dopamine release ويمنع ال reuptake مالته. إذا خلصنا ال drugs of parkinsonism. قلنا بما أنه خلل بال dopaminergic system معناته نزيد الدوبامين، زين، نزيد الدوبامين واللي هو ال dopamine agonist ال bromocriptine، زين، وال levodopa وال MAO inhibitor على مود نمنع destruction of dopamine، و drug يزيد ال release ويمنع ال uptake of dopamine اللي هو ال amantadine. و other drugs هو anti muscarinic drug، اللي هو ليش ننطي anti muscarinic؟ بما انه اكو قله بال dopaminergic وزياده بال cholinergic، فننطي anti muscarinic used in Parkinson by block acetylcholine receptor in the CNS. thereby partially correcting the imbalance due to decrease of dopamine. ال benzhexol، ال trihexyphenidyl، benztropine، biperiden، procyclidine، orphenadrine. زين، اذا هاي antimuscarinic على مود تقلل من ال cholinergic خاطر يوازن ال dopaminergic. وتعرفون ال antimuscarinic drug side effect: dry mouth، blurred vision، hallucination، increase intraocular pressure و confusion و retention of urine. اكو other CNS stimulant، هاي بس لمحة بسيطة. هذول ال methylxanthine، ال theophylline الموجود بال tea، وال theobromine in coca، ال caffeine in coffee، tea، cola و energy drink. هذول كلهم يسمون CNS stimulant. والنيكوتين تتذكرون موجود بال tobacco، والكوكين وال amphetamine، ال methylphenidate، هذول كلهم CNS stimulant. واكو others، ال hallucinogen يعني الهلوسه، lysergic acid diethylamide، وال marijuana، وال synthetic cannabinoid. هاي drug responsible for mood alteration، sleep disturbance، ال anxiety، تسوي لهم euphoria و drowsiness و relaxation، يعني كأنه الشخص يعيش بعالم آخر. حبوب الهلوسة يسموها. زين، ف يصير بيها tolerance، اي drug يدخل ال brain يصير بيه tolerance و dependence. ال physical side effect: tachycardia، increase blood pressure، body temperature، يقلل ال appetite لان ما يحس على روحه. زين، euphoria و tachycardia. ال withdrawal may include depression و pain، يحس chronic pain، irritability، loss of judgment، وحتى تؤدي الى ال death. زين، حبوب الهلوسة تخلي الشخص عايش بعالم آخر، euphoria، anxiety، زين، mood alteration، tolerance، dependence، وبالتالي راح يصير عندنا ال adverse effect: tachycardia، increase blood pressure، body temperature، يقلل appetite، body pain، severe pain، chronic pain، loss of judgment. زين، ال withdrawal كلش severe وراح تؤدي الى ال death. وان شاء الله خلصنا محاضرة اليوم. الاسبوع القادم other lecture of the CNS system.